Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ самаан сайын сытыылаабытын курдук оҕо күлүүлээх, оҕо аймалҕаннаах эриэккэс ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук билсиһэн кэбиһиэхэйин кэлэн олороллор студиябар 10 оҕо ийэтэ, алта сиэн эбээтэ Туяра Устинова. Уонна кини аттыгар кэлэн олорор аҕыс оҕо ийэтэ, үс сиэн эбээтэ Анастасия Степанова. Эҕэрдэ буоллун. Эһиги бу тас көрүҥҥүтүгэр хайдах даҕаны элбэх оҕолоох диэн киһи эппэт. Ону хас сааскытыгар дьэ ыал буолбуккутуйа? Мен 17 сааспар ыал буолбутум. Оскуола кэнниттэн. 18 сааспар оҕоломмутум. Өнөр кэдэргэн кэргэн тапабыт Оттон Анастасия хастааххар бу ыал буолан оҕоломмуккунуй? Мин 18-пар улахан оҕобун оҕоломмутум. Ол кэнниттэн Энде хаалсыбатахтар. 19-пар оҕолонноом дии. Уоннааттан кэнники оҕус буолан бараммын кэнники субуруппутум. Сырыһыллаталар. Сырыһыллаталар почти курдук буолаллар дии. Улаханым былаана улахан уолум билии манна олорор. Куоракка лес авиаохранаҕа үлэлиир үчүгэй бай кийииттээхпин, үс сиэннэрдээхпин, биэс оҕом школа үөрэнэллэр, икки десанттаахпын. Амма улууһун Эмис нэһилиэгиттэн айаннаан кэллигитти. Төһө элбэх элбэх оҕолоох ыал баар нэһилиэккитигэр? Бааллар. Биэстии, алталыы, сэттэлии, аҕыстыы оҕолоохтор бааллар дии. Мин элбэх оҕолоохпун. Мин үһүс көлүөнэбин. Эбээлээхпин, эбэм 11 оҕолоох этэ. 11? Аха. Ийэм 11 оҕолоох, аҕыс уоллаах, үс кыыстаах. Мин ахсыс оҕобун. Онтон мин үһүс көлүөнэ мин буолабын. 10 оҕолоохпун, биэс уоллаахпын, биэс кыыстаахпын, алта иһиэннээхпин. Эн кыран хастаах этэй? Мин кырам биэһин туолбута. Мурун мурун биэтэ буоллаҕа дьэ сиэннэрин кытта араа-бараа булан тахсар буоллаҕа. Сиэннэрбиттэн өссө кыра икки Өссө дьэ. Төрдүн икки ааспытыгар оҕоломмуппут кыра кыыспыт. Онус оҕобут. Онус. Оттон дьуору утумнаабыт мин быһыла. Дьаныыбын бэйэм. Үһүс көлүөнэ буоллаҕым диэн. Оттон Новиковтар вообще инник элбэхтэр. Новиков оттон инник фамилиялаах хас даҕаны геройдар бааллар биһирэ буолбатах. Эмискэ. Ити Нина Чигирева кинилэр 11-дэр. Ити аймаххыт буолан тахсар да? Аха, Нина Чигирева аҕата уонна мин эһэм бииргэ төрөөбүт дьоннор. Бииргэ төрөөбүттэрин? Бииргэ төрөөбүт биһи 11-бит, мин ахсыс оҕобун. Аҕа суол баар, онно үс кыз. Бары элбэх оҕолоохтор да? Оттон аһаамай элбэх мин уонна түттүү, үстүү, алтылыы, сэттэлии иин, аҕыстыы оҕолоохтор. Оттон Анастасия удьуоргутугар элбэх оҕолоохтор бааллар да? Бааллар. Мин былаана төрдүм Амма Сатаҕайтан төрүттээхпин. Үс бырааттаахпын. Эмиэ Хатаҕайга олороллор. Уонна биир балтылаахпын. Оскуола учууталлыыр. Эһэм былаана герой сылгыһыт. Аҕам Лукин Степан диэн билигин пенсияҕа олорор. Сылгыларын билин да көрөн олорор. Билиҥээҥҥэ дылы олох хас күнэй баран аһатар, хас Үлэтин күнэй ох ыктыбат ыктыбакка сылдьар. Ол иһин аҕам, миин бары аҕам уонна бииргэ төрөөбүттэрим бары сылгыларын, сүөһүлэрин тутан олороллор. Ол да иһин булуо бу баҕар мин бу сылгы сиэлинэн дьарыктанарым. Бу холобура бу норуот маастара мин 2016 сыллаахха буолбутум. Онно бу сиэлинэн, кылынан сиэлинэн дьарыктанабын буолла. Онно иһин биир удьуорбуттан ол иһин бэрилиннэҕэ дии бу сылгы сиэлинэн. Бу холобура бу сумка тикпитим. Хатан дии. Хатаҕын булан. Кэргэним ийэтэ Степанова Мария Егоровна. Кини миигин аан бастаан эмиэ кэргэн тахыппар кини көмөтө диэн миэхэ элбэх сүбэтэ-амата кылга кини дьиҥинэн миэхэ аан бастаан кини чугаһаппыта араата бу тон дьөһөгөйтөн иһин биир туох эрэ баар буолан бу кылга сыстаҕаспын сылгыга сыстаҕаспын бу ким көрдөҕө дии ийэ кынныбыт Степанова Мария Егоровна үлэбэр былаана улахан үлэлэрдээхпин, кылынан, сиэлинэн чаппараах оҥорбутум. Ат толору симэҕин тикпитим сиэлинэн. Уонна оттон өссө мантан ордук икки сөрүөлээхпин. Уонна атыыбар сэлээппэлэри, дэйбиирдэри, харысхаллары оҥоробун. Атыыга баран иһэр. Атыыга баран иһэр. Оттон дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот буолар буллаа дии. Оннук, оннук гынан олоробун. Хайын буоллара миэхэ олох хэлэппэ сакааһа түһэ турар, кэлэ турар, ыыта тураллар. Оҕолоргут инник дьарыктаналлар дени? Мин оҕолорум эмиэ манна өрөллөр сатаан. Дьарыктанаһаллар. Это бэйэм кыралаан инник оҕону оҥоробут туолунан иҥин. Бу хайдах оҕолоргуттан ити быс булан барытын ситэрэ оһор охсоҕун иһэ. Бу аҥардас дьиэ көрүүтэ, оҕо да көрүүтэ аны үлэлиигин, ол быыһыгар бу норуот маастар курдук үрдүк аакка тиксии диэн олох чиэс ээ дьиҥинэн. Оттон хата эрэ иһин биир бу оҕону оҕону эрэ көрөн олоруом дуу, тугу эрэ дьарыктаммыт киһи диэммин хата эрэ иһин биир оҕолоргун көрө сылдьар былаан дьэ ол Эрийбэттэр да оҕолорун эйи. Суох, кинилэр бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэллэр диэн. Оҕо оҕону иитэр дьэ. Оҕо оҕону иитэр. Оҕо оҕону иитэр эбит. Уопсайынан. Оттон мин оҕолорум ситиһиилэриттэн наһаа үөрэбин. Холобура, бу айан Бэйбэрикээн киинэ тугугар уһуллубуттара. Онно режиссербүтэр Константин Тимофеевка даан махтанабыт. Холобура, ити уолаттарым игирэ уолаттардаахпын. Олохпор хаамай миэхэ үчүгэй дьоллоох түгэним диэн ити игирэ уолаттан миэхэ үөһэттэн ананан кэлбит. Саастара хаһый? Уон биирдээхтэр билигин. Тоҕо оннук буолбутуй диэтэххинэ, арааһата маннык диэн историялыыбын бэйэм. Кэргэним ийэтин, ийэтин өтөҕөр уруут-уруут кыра сылдьан эрэ олордоҕо дии, эбээбит. Онно ол кэмҥэ онно ким да олорботоҕо. Онтон дьэ кэргэн тахан бараммыт аан бастаан онно тиийдэх биһи тиийэммит онно хаҥа дьиэ туттан олохсуйбуппутар араһата үөһэттэн ити уолаттара наатылар быһалаах диэммин аны эрэ удьуордарыгар махтанабын диэн да онно уолаттарым оттон наһаа туохтар подвижнайдар диэххэ дыы ама туох ба күрэхтэһиилэргэ ти ол киинэҕэ кытта баран уһуллаһыртылар дулҕанчалар буолаһыртылар аныгы оҕону толлон турбат ээ баран иһэр дии балайда бириэмэ ылар буолуохтаах оҕону иитии төһө мөҕөҕүтүй төһө үөрэтэҕитий такайаҕытый бу дьиэҕитигэр хайдах буолааччыный Оттон олоххо үөрэтэргэ буоллаҕына олоххо үөрэтэргэ үлэнэн хайыыбыт. Уонна үчүгэйи куһаҕаны хайыы үөрэнэр үөрэнэллэр бу бэйэлэрэ. Оннук. Уонна буоллаҕына Бии сүһүлэ айым буоламмыт. Сүһүлэ астаах буолан Оҕолор онно бэйэлэрэ сыстыһан иһэллэр. Мөҕүллээччилэр доттон наһаа итинник үөрэ көтө сылдьыбаттар була иһиммит туора тугу эрэ гымматтар ким эрэ хотонун саһан күрдүбэтэх ый буола отторо ниин киллэрбэтэх ыйын буолахтар мөҕүллэр Холобура уол оҕо ити бадарааны наһаа тэпсэллэр. Мен холобура икки уолум тэбистэннэр погод киһи. Сырыһыллатаалар онно буоллаҕына наһаа быракаастыыллар. Биирдэрэ первай, биирдэрэ иккис класста. Ону наһаа мэликтэр. Она кэллэхпинэ ардыгар олох хонньуйабын оттон хайдах гыныаххыный? Мин биир тугу эрэ гыммыт буолаллар. Үөрэхтэригэр оттон үчүгэйдэр улахаттар. Билигин отто кыралар хаҥа үөрэнэн эрдэхтэрэ дии. Найылаһыы баар да дьиэ үлэтигэр иин оҕолорго. Оо, дьэ баар баҕа буллаа дии ол оннук хас биирдии ыалга баар Ханнык баар ыалга оннук баар дии саныыбын. Мен үксүн оттон кыргыттарым иин ханнара бардахтарына иин уолаттарбын иһиккитин суйун дьаатын хомуйата хараады хомуйаллар. Онтон кыргыттарым баллаана дьуһуурстволыыллар дьиэлэригэр иһиттэрин дьиэлэрин суйалларыгар маннык күнүнэн араараллар. Бэйэлэрэ. Кини кыыһа элбэх илиһин диэххэ. Мин биэс кыстаахпын булла. Ата уолаттар? Кини икки, билигин икки уола баар ба, улахан уола же манна. Ата иэхэ тыйара. Миэхэ билигин үс уолум оскуолаҕа үөрэнэр. Кыра кыыһым детсад. Уонна түөрт оҕом студеннар. Икки оҕом үөрэхтэрин бүтэрбиттэрэ. Кыыс оҕо уол үлэтин үлэлиир, оннук барыта тэбис тэҥҥэ. Тэбис тэҥҥэ буолла. Тэбис тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Туох дьиэ үлэтин сөбүлээбэттэрий? Таҥас суйуутунда. Элбэттэ иһит суйуута буолуо наһаа элбэх булааччы биһиэнэ. Баһаам Дьоннор иһит буолуо. киирдэхтэринэ уаа наһаа элбэх иһити һууйаҕыттаа дииллэр. Сиэттэрбит оҕолорбут Полный буоллаҕа дии. Ыалдьы хоноһо элбэх биһиэхэ. Оннук Наар хайыннары кыһыннары дьон кэлэ турар. Сорох ыалга туох диэн баар дии холобура биир эмэ оҕону чорботоннор атаах курдук тутталлар, били чугастык чорботор оҕолоох иһин буолааччылар дии. Эһиэхэ оннук иһин баар да күнүүлэһии оҕолорго холобура. Саҥа таҥас ыллахха дуу, оонньуу ыллахха дуу. Ото оҕолорбун тэҥҥэ тутаһатыым. Тэҥҥэ Кими да туталлар маннык ордук хайаабаккын гынан баран иһин биир Туох наадатынан ылар буоллахпыт дии да. Бүгүн отон бу бүгүн диэбиккэ дылы быйыл эйиэхэ маны ылабыт, эһиил киниэхэ ылыахпыт диэн курдук. Оннук аттарабыт. Олох күнүүлэспэттэр. Миэннэрэ күнүүлэһэллэр, ол иһин барылара тэбис тэҥи ыла сатыыбын. Оннук маннык кылабачыгас иһин баар буоллаҕына уже киниэнэ кылабачыгастаах эбит диэн уже күнүүлэһии барар. Ол иһин барылара тэҥ оҕуһу ыла сатыыбын. Холобура оннук наардыыбын. Чэ, холобура быйыл этэрбэстигэр буоллахпына былырыын улахан кыыспар тиктэҕим дии. Онтон быйыл былаана эһиил эйиэхэ тигиэм диэммин холобура этэн кэбиһэбин эрдэ. Биир оннук гынаҕын. Иистэнэр эйэн буоллахха, тигэр буоллаххына, бу бүгүн эйиэхэ, хассын киниэхэ диэбит. Оннук хайыыт. Элбэх оҕону оҕо һааскытыгар хайда эрэ биллэр этэ да. Мин буоллаҕына кыра дьоммун оттон элбэх оҕолонорбун биттэммиппин буолан наар ыаллаах оонньуур этим эп. Уонна буоллаҕына таҥаһынан куклам иҥин маннык элбэх буоламмыт кукла иҥин диэн миэхэ мээнэ суох этэ Балтыбар иҥин ылаллар миэхэ ылбаттар тиксибэт илиин таҥаһынан иҥин оҥостор этим Кукланы элбэх баҕаны маннык оҥорон басытырабын батта эһээхэй оҕо оҥоробун били оннук эрэ оҕо таххарбыт таҥаһынан суулаан оннук оонньуур аҕай этим ээ кырдьык ол кырдьык Элбэх оҕолонор битин буоллаҕа дьэ. Оннук эбит. Оттон миэхэ буллаана туох мин была просто таах этэр этим. Э, мин нырык элбэх оҕолону биэс, чэ, кырата биэс игин буолуо диир этим. Оҕолорум бары маннык былаачыбыттан кэлэн ман тардыалыы сылдьыахтара дии саныыр этим. Аны мин анна алаадьы хат эрэ харахпар оннук представление бар. Биир дьиктитэ диэн эһиги биир нэһилиэктэн эрэ буолбаккаҕыт аны аймахтыыларгыт. Аны туран иккиэн биир кылааска үөрэммит дьүөгэлии кыргыттар буолан тахсаҕыт дии. Ой, дьара нырык кырыһыабай этэ олох айдан этим вообще олох кырыһыабай этэ кырыһыабай олох наһаа яркай этэ. Спортивнай баҕайы гин этэ. Киһи хайыһардыт Хайыһардьыт да этэ, волейболист. Теннистиир да тиэйим, барыта. Дэгеттер оҕус. Ол иһин да булу оҕолор эмиэ спортсменнар. Ол бастакы класстан бииргэ үөрэммиккиттэ эһиги? Били Эмис орто оскуолата урут восьмилетняя Хатаҕай киэнэ эмиэ оннук этэ. Аҕыс класстаах. Наһаа ону биһитини түмэннэр маннык алтанҥа таһааран үөрэтэллэр ба алтан. Интернакка олорон. Интернакка олорон онно бастаан көрбүтүм. Ону гитаралыы хай олорор этэ наһаа өйдөөн хаалбыппын харахпын. Гитаранан ыллыы олорорун наһаа өйдөөн эттээх айын соҕус этэ. Мин хайдар мин онно ыргам баҕайытым кини эттээх Оннук этэ. Ол харахпар олох Настяны бастаан көрөм, наар ону көрөөччүбүн. Наар ону саныыбын. Гитаранан онтон урукку оҕолор барыта оннук ынырык хайыр этибитэ. Интернакка олорон эрэ гитаранан бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнэбит, ыллыыбыт, оннук этэ. Били маннык туохтаах буолабыт дии. Оҕону билиҥҥи билиҥҥи оҕолорго холобура телефон дии. Барыта WhatsApp оннук маннык биһиэхэ оннук суох буолла дии. Таһдьа тахама хаарга тустабыт даҕаны оннук этэ. На правой ноге прыжки. Только на лопатках. Арахты қолдадыңыз. Оскуолаҕа физкультура учуутала эбиккин дии. Хас сыл буолла? Мин оскуолабын оскуоланы бүтэрэн бараммын ЯПУ-1 үөрэнэ киирбитим физкультурное отделение уонна тоҕуон сыллаахха бүтэрбитим. Уонна оҕолонон иин бараммын школа үлэлии киирдэм дии. Мин физкультураҕаттан бу оҕолору начальниктары үөрэтэрэбин үксүн начальниктары. Уонна алтыс, тохсус кылаастары үөрэтэбин. Онно билигин оскуолабытыгар тоҕуһуонча оҕо үөрэнэр. Уонна нэһилиэнньэ саҥа оскуоланы туруорса сылдьабыт. Ол гынан баран онтуйбут оттон иһин тутуллуо иһин ыраах баһылаах. Эрэл баар. Эрэл баар. Сотору тутуллуо диэммит оттон күүтэбит, эрэнэбит. Школа детсад буолар дии. Билигин оннук буолбуттар диэн. Оннук буолар диэбиттэрэ. Оҕолорбут талааннара өссө да арылла турдун диибин. Күн аайы ситиһии кэлэ турар олох оскуолаҕа. Күн аайы күн аайы күн аайы оҕолор күрэхтэһэ. Билим барыта олимпиадалар Билим баты күрэхтэһэр. Олоҥхоҕо, олоҥхо индикатата буола турар онно. Отой чуҥкуйбат дьоҥҥут дьэ. Нэһилиэккит төһө улаханый, төһө Нэһилиэкпит аха, нэһилиэкпит 500-тэн тахса киһи баар. Кыракый кыракый нэһилиэк уонна Куораттан үсүгүн чаасайанныҥ. Суол турдаан олох чаас айаннаан кэлэбиппит Холобура бу хасса да айаннаан кэллим бу. Маарасы да алта чааска таксига олорбутум уонна бу Кэлэ бара үөрүйэх буоллахтара дьэ эһиги айанныыргытыгар оҕолоргут. Ону билигин дьиэҕитин уокуту ким көрө хаалла, туох хаһаайыстыбалааххытый, кэпсиэхэйин эрэ. Оннук кытык билим була папалары хааллылар. Аҕабыт оттон кини салайан, дьаһайан, кини көмөтө суох олох биһи халайан олорор буоллахпыт дии. Кэргэним аата Степанов Тарас Тарасович кини бу миигин бу поддержкалаан, бу хайаан үптэн Барама келеме олор диэн олор диэбэт буолла дии миигин. Инник диирэ буолла олоро буллаам дии. Кини көмөлөһөн бу холобура мин бу иистэнэбин даҕаны, сүүрэбин даҕаны, үлэлиибин даҕаны, оҕолорбун да көрөбүн. Аны детсаппыт диэн, школабыт диэн ити маскарааттара наһаа элбэх. Оргүөн олох ынырык аймалханнаах буола. Кэргэним булаана андаҕай кэпсээннээх киһи. Бэйэтэ маннык солунун постоянно аһыы олорон кэпсиир. Бу бүгүн холобура саха иһигэр туох буолбутун, бэйэтэ радио курдук диэбит курдук. Олох чуҥкуппат да. Чуҥкуппат вообще туохха олорор. Постоянно событиены кэпсии олорор. Уонна кини онно-манна баран кэллэҕинэ игин просто табаарыстара, доҕотторо олох бары кэлэн мунньустан киниэхэ мунньах курдук буолааччы. Таккан олор чыыс бары кэлбит олороллор, бары кини кэпсиэх олорор буолан дьонно. Мин бэйэм кэтэх хаһаайыстыбалаахпын сүбүбүнэн. Эйэни сө бааһына хаһаайыстыбата диэн туран. Бааһына хаһаайыстыбата. Онтукпутун тутан олоробут, аҕабыт барбытын кэннэ сылгыбытын, сүһүбүтүн көрөн олоробут. Хас төбөлөөххүтүй? Отуттан тахса төбө. Бу аҥардас сүөһү дуу, холбоон дуу? Аҥардас сүүһүнэн оччо, онтон сылгынан наһаа элбэх буотах гынан айын туох. Ыанар сүөһүтэ төһөнүй? Онтон тахха төбөлөөхпүн. Үүт туттараҕыт? Сайын үүт туттарабыт, оттон билигин оттон аны бэйэбитигэр хайыыр буолаппыт. Хаһаайыстыбалаан оттон баһана хаһаайыстыба буолан бүппүтүм, ол гынан баран иһин биир сүөһүбүн тутан олоробун. Оҕолорбор иһин биир сүөһү эт асын иһин биир Тыа наада. ыалы булан баран хайдах этэ үүтэ суох Оннук. Бачча элбэх оҕолоох дии. Мин холобура уонта таха сүөһүлээхпин, түөрт ынар ынахтаахпын, хайын эмиэ үүт туттардым. Ол хаччытын ол хаччытын дьэ кэтэһэбит билиҥҥээҥи да кэтэһэ сылдьабыт иһин биир Сайыҥҥыгытын сайыҥҥыбытын билин табах хаалбыт оттон кыра хаалбыт ыларбыт. Оннук даҕаны элбэх киирбэт буоллаҕа дии. Били үүт ыйын сыаната били үрдүү иликчи туталларыгар Ол онно иһин оҕолорбут үрдээн көмөлөһөллөр үүт туттарааһыныгар диэн Тиэйэн тардан диэн. Аны сайын оккут, маскыт. Оккут, маспыт. Хин биир соло буолбаккын. Наар хайын буолаҕына наар оттуун була. От айдаана. Кэр түөртүн бу дьиэтин уоккутун сүөһүтүн элбэтэр иһин былааннааххыт да? Мин Мин элбэтэр былааннаахпын элбэтиэн сөп. Мин биһинник баран иһэбип оттон эһэрин эспэппит. Бэйэн кыаххына. Төһө кыахпытынан. Эһи ыйдааҕытын манык ааҕан суоттаан көрбүккүт дуу, төһө суума барарый уонна бу бородууктаҕытыгар төһө элбэх барар быһылааҕый да. Чэ холобура ыйынан сылынан да буолбакка. Бэккин диэбиккин Баран иһэр. Баран иһэр ол. бурдук барар хаччы диэн таах уу курдук барар. Оптом бурдугу хаахары Оннук ылынан ылынан кэбиһэбит, бурдуктары хааһылары ылан кэбиһэбит. Уонна эппит, үүппүт, Кэтэх арыыбыт, хаһаайыстыбаҕа көмөлөһөр буоллаҕа арыыбыт дии. бэйэбит барыта Эппит, бэйэбититтэн буолар. үүппүт, арыыбыт, сүөгэйбит бэйэбит киэнэ. Уонна чэчэ ону туохтарын атылаһабыт буоллаҕа дии. Холобура мин оҕолорум маннык ким эрэ гречка хаһан сөбүлээбэт. Хоро оҕолорум гречканы иһин сөбүлүүллэр. Оннук баар. Оччо мин наардааммын буһарабын Наардааммын буһарабын. Ким эрэ хортуосканы жаркойун сөбүлүүр, ким эрэ этэ хуоҕун сөбүлүүр, дьоннук ким эрэ эттээҕин. Туох хуоҕа миэхэ оннук буолбатах. Миэхэ мин биир туохха бар миискэ абаатын буһаран кэбиһэбин. Биэнэ хаа Миэхэ буолла. оннук гыналлар. Оннук үрдээҕин хайыллара. Мин кэргэним Устина Сергей Анатольевич диэн этэ. Кини үрдээх спортивнай уонна бэйэтэ нэһилиэккэ оттон бу республикада биллэр этэ. Аҕа көрө уол уонна аҕа күрэҕэр хас да төгүллээх кыайыылааҕа уолаттарын кытта. Уонна аҕа түмсүүтүн салайан ыыппыта нэһилиэккэ депутаттаабыта да спортивнай Манчаарыга иккитэ Манчаары оонньуутугар иккитэ кыттыбыта спортивнай этэ. Оттон күн сириттэн барбыта уже икки сыл буолла. Оттон бу иччи элбэх бу сүөһүлээх, астаах дьиэлээх, уоттаах киһиэхэ билигин олох ыарахан буолуо дии. Ото көмөлөһөөччүҥ билигин уолаттарым буолла инник. Уолаттарым көмөлөһөллөр. Оҕолор оттон уонна табаарыстара игин үчүгэй баайлар. Сергей кэргэним табаарыстара. Өйүү кэлэ бара сылдьаллар дии. Билсэллэр, кэпсэтэллэр, киһиэхэ кыра да наада буолла. Суох таппаттар дии. Эчи атынан хаас буоллаҕына бу аҕалар хеп оттон аҕалар түмсүүлэрэ буолуо. Урут буоллаҕына Уваров ким этэ дии Николай Васильевич кини аҕалаабыта хеп. Онтон булааны ол ону туннааннар мин кэргэним эмиэ онно эмиэ кини өҥөтө эмиэ баар диэхпин баҕарабын. Чыамайкыга уол уолаттары хаста иккитэ эппитэ болҕурунан. Чыамайкы диэн Амманы кытта быысаһытар Мэҥэ Хаҥалас кытыы нэһилиэгэ Амманы кытта Болугурга дьуттара Биһиги оскуолабыт оскуола уолаттары уол оҕону иитиигэ итинник ити холобура ити атынан айаннаан холобур үс түөрт хонугу быһа айаннаан тиийэллэр буллаа Ити хас саастаах уолаттар я? Он түттээҕин, он үстээх холобура мин он биирдэриттэн да барбыта. Биир сааһыттан барбыта уже. Сорох оҕолор он биирдэриттэн кытта бараллар. Ити наһаа пиннестээх дьигинэн дьарык холобура бу мээнэ хайыһарынан хаамыы, сүүрүү эмиэ фитнестээх кыамма аты мииннэрэ диэн ат хайдах ылыныа эмиэ биллибэтэ дии. Мин ханаабар инник иитэр олох билиҥҥи туохха олох үчүгэй. Уол оҕо инник буолуохтаах. Итинник атынан айанныахтаах телевизорга туохха олоруохтаах компьютерга. Бултаан, алтаан, алтаан тыаҕа аҕатын кытта элбэхтик сырыттаҕына. Айылҕаны кытта айылҕаны кытта элбэхтик алтыстаҕына. Туох үчүгэй киһи буолар диэн таххар дьаһаныбын мин олоҕу өйдүүр буолаллар. Оннотон муҥхабыт игин муҥхабыт. Аны муҥхаҕа сылдьабыт. Оскуола оскуолабыт муҥхалыыр. Уонна биһи бэйэбит эмиэ семьянан наар паапабыт баар эрдэҕинэ наар оҕолорбутун биэс саастарыттан уже муҥхаҕа айан бардыр дьаһдьыбыт. Уонна кэргэним ийэтигэр наһаа махтанабын. Кинилэр баар буоланнар биһи маннык сылдьабыт кэлэбит барабыт диэбиккэ Оҕо көрсөн иҥин абырыллар абырыллар. Оҕо иитиитигэр кинилэр сүрүн күүстэрэ. Это кини туга элбэх. Көмөтө. Мин кэргэним ыал соҕотох уол этэ. Онно кини наһаа үөрбүтэ, наһаа баҕарар этэ кини. Кэргэним барахсан элбэх оҕоҕо наһаа баҕарар этэ, биһиэхэ наһаа ымсыырар этэ. Иһин наһаа элбэхкэ онно убайбын Степан диэн убайдаахпын, ону кытта табаарыстыылар этэ. Почти хаастар этэ. Кыра эрдээҕиттэн биһини кытта сибээстээх курдук этэ. Кэргэним. Бииргэ бултууллар, бултуурун иһин наһаа сөбүлүүр этэ. Оттон билин биир бэйэтэ биэс буоллаҕа дии, биэс бэйэтэ уон буоллаҕа дии бутта. Билин биэс уоллаах, уонна түөрт уол сиэннээх, икки кыыс сиэннээхпит. Уолаттарын чорботор этэ да туохха дьаһыдьааччыный Кини наар булка уолаттарын булка наар дьаһдьар этэ. Хастарыттан? Ити үс саастарыттан иһин уже дьэ барар этэ. Үс саастарыттан? Аха. Үстэрэ буолла. Этер эни үс сааһыгар көрөҕүн, үс сааһыттан мин көрөбүн диир этэ уол оҕону. Ону туох булдуор дьэ барай ол үстээх Кус буоллун, куска гин дьаһдьар саас игин илдьэ барар. Атка олордон илдьэ барар онно маннык баанан кэбиһэр утуйан хаалаллар иҥин булла. Оҕолору? Аа, уолаттарын. Оннук илдьэ Ону эн бу ийэ киһи хайаабаккын да. Оҕону онно манны дьэн тымнытыан, дьэ таҥыннар бэргэһэтин кэтэн. Хаһан да оннук гыммаппын. Ытыы-ытыы бассаллар олох. Ону сайыһан туран, оннооҕор биирдэ биир түгэн баар. Улахан уолбут тун илдьэ барбыта. Хастаах этэ? Биэс састаах. Ону кыра уолбут хаама сылдьарчы Герман. Ону этэр батта, папатын сайынстаҕа айанны кыраба кини. Хаамабын батта хаамабын диир, хаамабын диир. Хаамабын аны миигин илдьэ барбата диэн ытыыр барахсаны. Оннан ыры көрүтаабыт, оннун төкүнүө диэн ытаабыт олох папатын хайаан. Олох хараҕыттан маннык хараҕын далыттан сүтэриэр дылы олох көрө-көрө ытаабыта. Миигин илдьэ барбата диэн. Күрэхтэһиннэрэр уонна дьиэтигэр боксаланнарар, ата оонньотор, барытын бэйэтэ дьарыктыыр. Куруутун эрчиэһэ дьарыкта. Туһуннарар, уонна дьэ тусталлар, ай, олох ынырык буолааччы. Дьиэ олох өрөр олорор да. Ол быыһыгар теннистиибит игин. Бу биир кыһын бу республика бу бастаатылар Амма улууһа теннискэ баҕайы хонуктааҕыта буолла. Онно АЭС Чурапчыга үөрэнэр институтка бастааннар кубок аҕаллар Амма улууһугар. Үһүөн былаана Амма улууһун эмис нэһилиэгиттэн төрүттээх кыргыттар. Да. Инне диэбиккэ дылы мин кыыһым эмиэ теннисист диэн первый класс, иккис класска үөрэнэр кыыһым. Былырыын Кытайга баран сборданан кэлбитэ. Онно билин оттон Валентин Павловичка тренеригэр иһин биир дьарыктана сылдьар. Эмиэ постоянно сотору-сотору күрэхтэһэллэр. Амма киирэллэр, республика киирэллэр, миэстэлэһэллэр. Уолаттарым эмиэ теннистииллэр. Эмиэ хас бары бара хаччы барар киинэ күрэхтэһэ бара буоллахтарына таксинан бара буолуохпут Такси наар илдьэ барар иһин биир хаччылар буллаады. Туох оскуолаттан да бардахтарына иһин биир барыта хаччы, ынырык хапчы хамсыыр. Эһиги уопсайынан икки да өттүгүттэн бэйэҕэ дьиэ кэргэҥҥит наһаа спортивнай дьиэ кэргэттэр эбит дии. Онну буолан тахсар буоллаҕа дии. Уонна мин кэргэммэр ынырык махтанабын. Кини миэхэ маннык уон оҕону бэлэхтээбитигэр диэбиккэ дылы. Анараа дойдуга сылдьан истээддэрэ буолла. Аатын ааттатар наһаа элбэх уолаттарданна, кыргыттардаах. Аха, уонна биир уолум ити Германым кыра класстан детсадка сылдьыаҕыттан ини тустуук тренердаах этибит. Солдатов Илья Анатольевич диэн кини эдэр киһи бу Биһи күтүөппүт. Туолар күтүөттэрэ Тарас Тарасович Кэргэнин кэргэнин Эмиэ махтыы буолан таҕыста. Мин кэргэним балтын кэргэнэ буола была дьол тренер күн сириттэн эмиэ барбыта былырыын. Кини булааны биэс сааһыттан мин оҕобун көрөн, миэхэ бу уолгун туйаары биэрээр эрэ Наһаа туох диэн подвижнай баҕайыта кыра эрдээҥиттэн. Ээ тустуох туохтааҕын көрдөҕө дьэ. Кыра эрдээҥиттэн көрөн кини дьарыктаан кини ити үрдүк таһымҥа таһаарда диэхпин баҕарабын махтанабын. Аммаҕа киирэннэр ба дьарыкка иһин киирэр буоллахтара дьоһуор. Онно ол маннык Илья Анатольевич бэйэтигэр иһин олордор этэ ол Германы. Онтон иккис тренера Скрябин Михаил Степанович эмиэ биллиилээх тустуук тренер. Уорга кини ылбыта. 84 килэһэ киирсэр. Оттон кини буоллаҕына международный мастер спорта международного класса, мастер спорта России. Кэргэнэ Устинова Кристина Владимировна. Спортивная семьялар кинилэр. Иккиэн биирдэрэ тустар, биирдэрэ оҕунан ытар. Уонна уол оҕолоохтор биирин ааста ууллара сиэн. Түгэнинэн туһанан бу оскуолабыт дириэктэрэ Захаров Гаврил Дмитриевичка, эмис нэһилиэгин баһылыгар Пестерев Илья Ильичка, Кини солбуйааччыгыттыгар Захарова Дария Владимировнаҕа, оннуттан түөлбэбит ансаамбылын салайааччытыгар Константинова Наталья Николаевнаҕа конкурска барарбар, выставка күрэхтэһиигэ барарбар постоянно миэхэ күүс-көмө буолалларыгар махтанабын. Уоннаттан аймахтарым буолла дии самое главное. Тирэх буолар Тирэх буолар дьонум. Бу оҕолорум манна күрэхтэһэ киирдэхтэрин аайы, мин кэллэҕим бардаҕым аайы бу аймахтарым куоракка бааллар бары. Кэргэним бигэ төрөөбүттэрэ бары хаһыалары бэһиэлэр, сөп, бары учуталлар. Манна куоракка олороллор. Мин кинилэргэ наар кэлэбин, барабын, түһэбин. Бу оҕо иитиитигэр иин кинилэр үрдээҕин миэхэ тирэх буолаллар, көмө буолаллар. Эн аны туран норуот маастарын таһынан аны марафонкаҕын дии түрдүн 2 2 километрге 195 метр диэн. Ханна ханна кытынна? Оттон мин бу кыра кырам кыыһым билигин түөрт саастаах. Ол кэнниттэн ханна эрэ сүүрүөхпүн наһаа баҕараммын, ханна эрэ этим бэйэтэ хайаабыта. Ирдиир курдук. Ол иһин саас тахаммын сүүрэн турбутум. Таах бэйэн эрчиллэн, сибиэһи алгыҥҥа сүүрэн. Сибиэһи. Онно сылдьаммын кыратык ыйааһыммын түһэрэн барбытым. Онтон ханна эрэ бу сүүрэрбин көрөннөр күрэхтэһиигэ аны ыҥыран бардыларбыт да. Аны күрэхтэһэн бардым иинчэ. Кыралаан Амма улуугар, онтон бу чугастааҕы нэһилиэктэргэ иинчэ кыра дистанцияларга иинчэ сүүрэн бардым. Аан бастаан дьэ 2000 уһайта сыллаахха бастакы марафоммун сүүрбүтүм һэ 16 сыллаахха. Онно марафоҥҥа вообще сүүрбэттэр эбит дьүөдьэлэ. Мин нэһиилэ сүүрэн кэллим. Ити ханна? Бу куоракка буолбута. Северный марафон диэн аны 4-2 километр үүбүт. Түөрт түөрт аҥаар чаастан ордук сүүрэн кэлбитим хэттэ. Уонна олох тохтообокко эрэ сүүрэн кэллэм дии. Айуу, онно сүүрэн бараммын олох өрө буолан кэлбитим. Уонна онтон ыла сыл аайы Сылга иккитэ эйэнчэ марафоҥҥа кыттабын иһин биир. Быһайын холобура Амма тугугар кыттыбытым. Амма спартакиадыгар кыттыбытым. Онно командабар эмиэ очко бааты киллэрбитим иин диэн. Сөп онно Ыраата ханна сылдьыбыккын? Ыраата быллаана Киргизия бараһартым бу. Киргизияҕа 10 километрга хайаҕа сүүрүүгэ мин үһүс миэстэ буолбутум. Аны маннык еще памятный медаль биэрбиттэр этэ. Бириистэрэ олох үчүгэй этэ. Ол аата хайаҕа сүүрүү диэн мээнэ көнө суолун сүүрүү буолбатах. Бу туора эриэккэстээх буоллаҕа дии. Хайаны сүүрэн таххан. То есть хайаны маннык постепенно тахсар буоллаа дебитта. Ол онно элбэх участник баара. Бу саха эриттэн аны ровно хаһы буолан сбордан ажыппыт, ахсыы буолан сбордан ажыппыт. Тренерим Спиридонов Василий этэ уонна баһаас отто миэстэлэспит уолбут Гоголев Максим бастаабыта, Митина Александра иккис буолбута, мин былааны үһүс буолбутум. Уонна ол Спиридонов Василий бэйэтэ ол хайаҕа үүрүгэ иккис буолбута. Манньа гынан бары ситиһии бөҕө буолбуккут. Ситиһии бөҕө буолан төрдүө буоламмыт олох миэстэлэһэн үөрбүппүт аайы олох. Уоннаттан билиҥҥээҥҥэ да сүүрэ сылдьабыт, дьарыктанабын. Уоннаттан кыһын туохха барыахтаахпыт каникулбутугар. Аһаҥа дьыллаах каникулларбыт Өймөкөөн полис холода баран экстремальнай сүүрүүгэ барыахтаахпыт. Оннуттан марафон буолар эмиэ. Хас төһө уһун километрга буоларый? Онтон Томтортон Өймөкөөн нэһилиэгэ Томтортон хааланар дии. Томтортон центрдарыгар дылы сүүрүөхтээхпит. Хас буолан бардыгыт? Оннотон пока испииһэгэ оҥоро сылдьаллар. Онно мин бассыктаах. Эн кытта сылдьыбытын дьиэ? Былырыын кытта сылдьыбытым аха. Хайдах этэй бу дьэ бу күнэ дьыла? Төһө тымныы Өймөкөөн тымныы баҕайы эбит. Диэммин, то биэһин кыраадыс күүһүйбүппүт былырыын. Онно кыттааччылар, конечно, тыынарга ыарахан этэ. Но оттон биһи бэйэбит туохпутугар бастааҥҥы бастакы холонуубут буолла дии. Ол иһин мин 107 километр үһүрбүтүм. Онтон уоннааҕыларыттан дьордоннууну отуттуу километр эр дьоннор үһүйбүттэрэ. Анастасия, кэлэр өттүгэр былаан бар да оҕоҕун элбэтэн иин диэххэ да. Оҕолор иин былааннаахпын дэссе. Герой ийэ бочуоттаах аатыгар тиийэр курдук диэххэ. Баҕа баардык кыах диидин. Оттон таҥара биэрэр дии саныыбын мин үөһэттэн. Айан ыыталлар быһылаах. Элбэх оҕолоох чүөчэлэри. Хорохтор төһө да баҕарбыттарын иһин хорохторго биэрбэтти. Эдэр ийэлэргэ сүбэлиэм этэ мин өйдөһүүнү дьиэ кэргэҥҥэ бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ наада. Кэргэттэргитин убаастаан, таптаан, оҕолоргутун таптаан, оччоҕуна барыта кэрэ, үчүгэй буолуо. Оттон бэйэ-бэйэни кытта өйдөһүү баар буоллаҕына эрэ дьиэ кэргэн бигэ туруктаах уоннаттан олохтоох буолар. Дьоллоох буолар. Оттон биһи дьиэ кэргэттэрбит оҕонон иһин биир аймана-аймана наалардахпыт диэбит да. Күн суоту буоллардаҕына баайгыт дьолгут буоллаҕа дии. Бэйэ-бэйэҕитин куоталаһа-куоталаһа мин оҕом, мин оҕом дии буһа түһэ-түһэ кэпсииргитин наһаа үчүгэй. Ол аата эһиги бэйэҕит наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннааххытынааһа оттон бу оҕолору үөрэтии, такайыы улахан оруоллааҕын наһаа өйдүүр эбиккит уонна оттон бу аҕа дьоҥҥут көмөлөрө наһаа улахан оттон уол оҕоҕо биллэр буоллаҕа дии. Кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар улахан махтал, ситиһиилэри уонна оттон Анастасия баҕар уон оҕолоох геройа буолбут үһү диэн баҕар истэммин дьоллонуом диибин. Махтал буоллун кэлэ сылдьыбыккытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги биэрэбит түмүктэнэр аныгыскыга көрсүөххэ диэри.